segno l'attacco del Camogli, appunto. 14-8. Mani fuori di Plenkova, si chiude. Master Group Sport è da oltre 25 anni leader in Italia nello sport marketing con eventi sponsorship. Sì! La chiude! Questo free ball! Andiamo, andiamo! Beatrice! Sono 17 i punti Bartoccini, Mercedes Stauri. Chiude qui il secondo parziale, 25. Mani out.